an petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing kha ka rel ut hinah Khrih sarak mi, Pastor Isaac fapa nauta te kha. I zoh zoh, "I like your hair," i ti. Bate ka pu ro dei khawm ka rai ka sam le sa ro si ka ti lai la ka rak ti che ka cawng tuk di. Oh, FPCCI ti na aw sawn lo maw ka ti zik nan ka ti suak lo si. Tusun ah kan rawh khawm ding cu i Pathian hnenah hlannak kan rak neih ciami cu Kohhran hi a dintu Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih ta a si. A thisen a leimi amah i dinmi a si. Cutikah Kohhran kha amah in ca kuat sal i a dungthluntu John hnenah a simi hi Kohhran hi amah i a dinmi kha amah in a zoh sal tikah a lungkim lomi Kohhran um si. A lungkimmi um, kim lomi um. Cutikah cumi cu tusun ah kan zoh khawm sal dingah ka duhmi si. Kan Kohhran kha Jesuh Khrih lungkimmi Kohhran a si maw? Amah a neitu i lungkimmi si maw timi kha number one, pakhatnak a si. Ka sam kha Khrih si na rak uar nan cutluk i thupi ciamco tuk cu si lem lo. Mipi pawl i ziangtluk in uar timi kha a thupi zet ko nain cu hnak a thupi sawnmi cu kan rianmi Pathian in ziangtluk in uar, uar lo timi si. Kan Kohhran kha member pawl i ziangtluk in nuam kan ti le ti lo ti hnak hin le leitlun mi pawl ziangtin in hmu timi hna a thupi bik sawnmi cu amah neitu Pathian i in zoh tikah ziangtin si a ruat timi sawn kha a si. Amen. Cunah cun tusun ah ṭha tein kan zoh ding i hi Kohhran a dintu hin ziangtin in hmu timi kan zoh tlang ding. A hmaisabik ah Matthai bung 6 18 ah kan siar selen, ka lo simpi nang cu lungto na si, hi lungpi parah hin ka Kohhran ka din ding i thihnak hman in a neh thei dah lo ding a ti. Cun Thupuan sungah Jesuh Khrih Peter hnenah Kohhran ka din ding titu pa in, titu kan Bawipa Jesuh Khrih in Thupuan ah John hnenah a simi. Cunah cun hitawk ah Kohhran dintu in ziangvek a sim tile a phunphun a simmi a nei. Amah cakuattu hi ziangvek a sim tile cu amah sim cu Thupuan the bung 2 cang 1 ah cu Efesa hnenah a sim tikah cun a vorhlam kut ah arsi pasarih kengin sui mei vannak tung pasarih lakih a tawivak rerotu ti. Cang 8 ah cun Smyrna hnenah cun a hmaisabik le a netabik a simi, a thi a nung salmi a ti. Amah lamah Jesuh Khrih in a sim tikah zo in nan hnenah ca kuat ti selen a sim tikah thihnak in thosaltu Pergamum hnenah ca kuat tikah cun ralnam kap hnih hriam a neitu a ti. Ralnam kap hnih hriam a neitu. Thyatira hnenah cun a mit meisa bangin a alhmi le a ke cu nawtfaimi dar vekin a tleumi Pathian Fapa i thucahmi a si. Cun Sardis hnenah cun, Sardis Kohhran hnenah cun Pathian i thlarau pasarih le arsi pasarih a neitu i thucahmi a ti. Philadelphia hnenah cun a thianghlimmi le a dikmi i thucahmi hi hi bangtuk in a si. Laodicea hnenah cun a hmin ah Amen a simi rinsatlak le thudik thei le thu theitu dik a si Pathian i siami hmuahhmuah i hramthawhnak a simi i thucah a ti. Cun Jesuh Khrih in amah kha Kohhran nu pakhat hnu pakhat, Kohhran pasarih in ca kuat i amah lamah a sim aw tikah Pathian a sinak kha tampi a sim tel. Cun tuisun ah kan ruah khawm ding ka duhmi cu kan Kohhran umnak hi kan umnak kan tikah hi FECCI si lo. Kohhran a timi cu hi FECCI si loin kanmah zumtu pawl nunnak sawn hi a si. Cumi parah a thisen in leitu, in tlentu hi a lung a kim pei maw timi kan zoh tlang ding. Ziangtin ha kanmah mah check out fial ding kha tuisun ah thlacamnak kan hman ciami thla kan cam ta ding. Bawipa, na thisen na leimi pawl kan i tuisun ah in ko khawm i kan hnenah thlarau na um ti kan theih ruangah kan sim men ka lo thangṭhat si. Cungnungbik kan Pathian, kannih hin voi tampi kanmah lungawinak le kanmah diremnak hi kan ruat ṭheu i, Bawipa, tuihsun ah hi kawhhran thisen na leimi tla nangmah ih diriamnak lawng si hram seh, na kut ah kan lo hlan thar sal a si. Na lungawi lomi le na mawhthlukmi si lo dingin na Thlarau Thianghlim tuihsun ah thu in sim sal aw. Hi kawhhran pasarih hnenah thu na simmi pawl hi kanmah le mah kan zoh awk felnak dingah tuihsun ah Thlarau Thianghlim in sim sal awla, tuihsun ah na lung, na thin na tertu min le na thin hengtertu le na mawhsiatmi kan si lonak dingah Bawipa, kan hnenah na thuthung in sim sal aw. Thlarau Thianghlim bawmnak dil Jesuh Khrih min thla kan cam, kan Pa kan Pathian. Amen. Hitawk kawhhran pasarih hnenah ca a kuat tikah Efesa, Smyrna, Pergamum le Thyatira, Sardis le Philadelphia, Laodicea a um ih, cumi ah kawhhran panga hnenah cun mawhsiatnak a nei, pahnih lawngah hin mawhsiat lomi an si. Kawhhran a ṭha kan ti tikah voi tampi cu kan umnak kawhhran kan zoh tikah minung kan ruah ṭheumi cu kan rel uar zet, doctrine tla kan uar zet laimi pawl an ti. An doctrine a ṭha maw ti kan zoh ṭheu ih, cu ihsin an kaihhruainak a ṭha maw? A si lo tawk ram ah a ummi tla cu khuitawk kawhhran a um ding timi cu tampi cu kan unau sungkhat umnak kan um cio ko lo maw tiah, nisa ah nisa cawng in sinpi in sinpi talu kan ding ko ṭawng cu kanmah thawn nai bik kan um ṭheu. Dan kan kawhhran hitawk ih a fehmi ah mibur ih cangvai in a nungmi kawhhran, Pathian Fapa Jesuh Khrih a dintu in hi kawhhran ah a diriam ih a lungawi ih amah lunghmuinak ding kha a thupi bikmi a si. Cakuattu in amah le amah a simawknak thu a si. Sorry, a sen nganmi pawl a lang thei lo ti, a rang sawn riangri la. A sen kha lang sawn ding ka tuahmi si nain tawk a rak lang lo sawn si. Cakuattu ih amah le amah address nak cu ka sim zo ih, ka sim nawn lo. Amah Jesuh Khrih Pathian Fapa in John dungthluntu hnenah ca a kuat ih, Jesuh Khrih in a thih hlanah Peter nih a rak sim ta ih kawhhran ka din ding a timi kha a takin a rung ding suak ih, Pentecost ni ah Thlarau Thianghlim a run thlah tikah kawhhran kha bum a karhzai ih, cuticun kawhhran kha a pitling vivomi a si. Sinan John the Baptist, John ti, hitawk ih cangantu, dungthluntu John si, a dam sungah kum 100 hlanah Jesuh Khrih in a kawhhran hnenah ca a kuat salmi a si. Hinain Jesuh Khrih in kawhhran tehfung ih a hmanmi ziangha a simtel, kawhhran pakhat ah a ṭha maw ṭha lo ti a zoh tikah ziangvek ha a ngantel timi hi kan zoh hmaisa ding ka duh. Kawhhran ṭha maw ṭha lo timi cu a building tumpi thu hi kan nih, a cun milai cun kan ruah ṭheumi cu building tumpi nei, minung tampi, thawhlawm tam, missionary tampi thlah timi pawl kha kan uar zet, thil ṭha lo si lo kha pawl kha ṭhami si maw? Cun Jesuh Khrih a ṭongfammi hitawk ah ziang pawl ha a sim timi kan zoh ding. Pakhatnak a sim cu, na hnaṭuanmi ka thei a si ti, hnaṭuan ṭha. Zumnak ah a nung ih hna a ṭuanmi, zumnak ah ṭuannak tel lo cu zumnak thi a si ti. Hnaṭuannak, na hnaṭuannak ka thei a si ti, kawhhran tinte hnenah a kuat dingah a sim ṭheumi a si. Cun na teima ti, ziangtluk zuamnak in nan zuamnak nei hnaṭuantu an si maw? Hitawk kawhhran member ti kha zohmi a si. Pastor pa ih hnaṭuan le kawhhran deacon pawl hnaṭuan kha si lo. Kawhhran member zaten zumnak ih a nungmi hnaṭuanmi an si maw timi a Jesuh ih zohmi a si. Thinsau ti, thinsaunak, Jesuh Khrih thlarau rah kha, thinsaunak kha thlarau rah a si. Nan nun ah rah a um maw um lo timi kha zohmi a si, Jesuh Khrih. Cun mi ṭhalo do a ti. Mi ṭhalo pawl na hua ih Nicholas pawl kha keimah ih ka huat vekin zirhsualnak pawl na hua a ti. Cun ah kawhhran pakhat cun zirhsualnak um tikah kan do ih sangka kan khar bebem ngam ding kha a thupimi a si. Amen. Kawhhran pakhat ah. Cun bulpak min khal a sal ih Nicholas a ti. Nicolaite zirhnak, Balaam zirhnak, Jezebel, nan lakah ummi nunau nu Jezebel kha nan zawi aw a ti. A nu an sim bet sile. Kawhhran member sungah Jezebel vek ih thuneihnak a duh seh, immorality sualnak a zirh sawngtu cun hmaiton rori na tuahmi hi a dik lo. Get out! Hitawk na hmun na si lo tiah rawngbawltu pawl kan sim ngam ṭulmi si. Tulai san ah kawhhran ah excommunication timi kawhhran ihsi dawisuak kan dawisuak ngam nawn lo dah kawhhran member lakah buangbarnak a tampi um ruangah Pathian Thlarau hnaṭuannak kha dal sawntu si. Thlarau Thianghlim ih leitlun ah a hnaṭuan cu conviction of the sin a ti. Leitlun mi sual kha mi sual a si, sual tuah mi sual a si ti kan sim ngam nawn lo ruangah kawhhran sungah Thlarau Thianghlim hnaṭuan nawn lonak si. Cun ah hitawk ah kawhhran ah an timi cu mi ṭhalo pawl na hua ih ka huat vek na hua a si. Thuphanper pawl, zumtu lem, Judah mi vek ih a ummi pawl kha Judah mi ngaingai rundamnak nei lo, Khrih Jesuh a zumtu taktak lo mi zumtu vek ih kawhhran sung an um. Cumi pawl kha na sten, na hua ih, na cikfel ih, na hniksak ih, na do a si. Cumi cu kawhhran ah Pa Jesuh Khrih a ngai poimawh a si. Zirhsualnak na hua ti, Nicholas pawl, Balaam, Nicholas, Balaam le zirhsualnak Jezebel pawl le an zirhmi cu khalai ah milem biaknak sa, raithawinak sa pawl kha ei a poi lo an ti. Nunau mipa sualnak tuah khal kha a poi lo, nupi pasal nei lo in sualnak tuah kha poi lo an ti. Kawhhran sungah khalai ah cun ziangvek sualnak um ti le milem biak pawl in temple ah prostitute an ti. Milem biak pawl in an biakinn ah khin nunau hlawhhlang an ret ih cumi cu Pathian an biak phah a duhduh an va kom ṭheu mi si. Cuvek tiang ih sualnak tuah khal kha poi lo tiah Jezebel hin a zirhtu si. Kawhhran sungah minung nun kha tisa duhnak ah a hruaitu. Culah cu a tawi zawng kan sim si le, himi zirhsualnak pawl cu ziang si le, tisa duhnak ih thluasuah petu, tisa duhnak ih nung thei dingin. Culah cun kawhhran nan umnak in sualnak na tuah sunzom rero mi kha a lo sim dah lo si le, na sungkhai kawhhran cu hell ram lamzin ah hotel tumpi vek fang a si. Kawhhran sualnak sualte sim ngam lo si le, sualnak duhtawk ih tuah sunzom rero nuam zet a cen na cing thuphan duhtawk per ro ih nuam duhdawtnak ih, thuphan duhtawk sual tuah ziang sualnak pohpoh nuam zet ih na tuah theinak kawhhran kha, kawhhran upa ṭuan cing ih sualnak na tuah sunzom theinak, mino nubu hruaitu ṭuan cing ih sualnak a thup thei duhtawk zalen na tuah ih kawhhran in pastor pan, "Amen, God bless you, thluasuah na si lo," ti si len na hrangah hell ram lo kuattu si khami kawhhran kha kan sim ngam a ṭul. Harsatnak tuar thei ti. Zumtu kan sinak ah in harsatnak cu leitlun a lo pek ding tiah Bible a sim ciami si. Jesuh Khrih in leitlun in a lo do ding, keimah in do ruangah a si ti. Cunah cun a lo do ding sihmanhsehlaw tuarfainak timi zumtu nun ah hin kanmah feeling khansa chiat ah kan phu le phu lo ti kan nung mong lo ih amah zumnak in nung sawntu kan si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cumi cu kawhhran ah Jesuh Khrih zoh ringring si. Nan kawhhran kha, nan umnak kawhhran Satan ih a do lo si le a lamtang tinak si. A do ding, buainak um ding, cumi lakah nehtu Jesuh Khrih hmuihmel langtertu kha kan i zumtu nunnak sawn si. Farah tuar thei a ti. Farahnak thu, leitlun minung tampi Jesuh Pathian kan bia tiah lennak hrangah Pathian bia tampi an um. Asinain farahnak ziang ruangah a siang ti le farah zonzainak hi Jesuh in a siangmi si. Cumi lakah harsatnak, annih dungthluntu pawl tawh ca kan siar zo kha, dungthluntu pawl san lai ahcun ziangtin an tuah, an neih ciami inn le lo hman kha an zuar sawn si. Bawipa ih hnenah inn le lo an dil si lo, an neih ciami an zuar ih kawhhran an rak keng sawnmi si. A linglet si lo maw zumtu tampi kan nun cu tiah? Cumi tiang harsatnak farah zonnak kha an tuar ngam si. Relsiatmi tuar theinak te, Satan misa pawl ih dodalnak tuar thei ti. Satan Judah vek ih a ummi Israel zumtu vek ih um nain zumtu lem pawl ih dodalnak relsiatnak kha cumi cu na dodal ngam a si. Cunah cun pastor pakhat, nan pastor pakhat in khai sualnak a tuah sunzom te reumi ih a duh zetmi a si ahcun kham kha sualnak kha thluasuah pek ruang tinak si. Cunah kan ram ah tu lai sun ah a ṭihnung zetmi zirhnak pakhat cu tisami piangthar an ti, tisami timi hell ram tlaknak fehnak lamzin hell ram ticket vek fang si. Piangthar na si nain na duh tawk tisa na nung thei, na dam sung na nung thei nain vancung ram na kai le, hell ram nam fialfial na kai ding ti vek pawl kha Bible sung um lomi si. Piangthar zomi cu tisa in na nung si le na thi ding a ti. Rom bung 8 sungah tisa duhnak ih na nung sunzom ahcun na thi ding a ti. Cunah cun John cakuat sung thla timi cu Pathian fate pawl cun sualnak an tuah sunzom thei nawn lo a ti. Ziangtin an sual Pathian ci um zo ruangah. Cunah zumtu piangthar pawl cun sual tuah kha ziangtihman nuam zetin zohman sual kan tuah thei nawn lonak a si. Sual na tuah cun leitlun hell ram vek ah na cang ding leitlun hi. Motor tampi hi, motor tahṭhimnak ah, dollar ting 1 a ruk in va ru awla inn na lei ke motor na lei ding, motor ṭha ṭha, FSI motor ṭha bik na nei ding nain na sungmuril na thlarau cu hell ram vek na si ding. Sualnak le zumtu pawl nuam cen thei nawn lo. Nun thianhlimnak lawngin kha kha nuam cennak a ummi si. Hniksaknak tuar thei ti. Hniksaknak ziangtluk kan tuar thei timi Pathian zohmi hniksaknak kha in lak kiangsak lo maw Pathian in? Kanmah kan pitlinnak ding sawn men si. Harsatnak hniksaknak pawl kha maw? Rinsantlak na si ti. Minung pakhat cio kha Bawi Jesuh Efesa a run zoh tikah pastor pa zoh lo, kawhhran upa pa lawng zoh lo, kan zaten minung pakhat cio ṭuanvo pekmi kha rinsantlak si tin nan ṭuan maw timi lo zohmi si. Nan zaten tuiṭum tla tui May thla kohhran committee meeting kan nei sal le board meeting tla. Committee a telmi pawl ka lo dil request tumi cu meeting voikhat man committee tu tiang nan telmi ah nan kai hrih lo sile, nan zu interest lo sile, rak cawl hrih men au la. Interest tu pawl khan committee a lut hai seh. Amen. Cumi cu kan feh dan ding a si. Cun ah rinsan tlak in minung pakhat te rinsan tlak lo i daithlang kan um men ruang khalah Pathian kan parah thinheng thei si. Kanmah ṭuanvo cio kha Pathian ṭih le khur cing i Pathian in hmang duh si cun rong kan bawl ding a si. Cun ah rinsan tlak sinak kha Pathian in a zohmi si. Sual sirnak nan nei lo a si ahcun ka ra ding, ka lo hrem ding ti. Sual sirnak hi tuah kan ram ah tampi cu zaangfahnak rundamnak thu kan sim nain sual sirnak tampi in kan hrel ṭheu. Sual sirnak tim cu riahsiatnak tel, kei hi mi sual mi santlai lo ka si ti. Cumi cu hi lamah kan feh sirnak tim cu hi lamah feh kha si. Kanmah tisa duhnak feh nawn Pathian thu lam i feh sawn kha si. Cumi cu Pathian thu i a zirmi Jesuh Khrih in hi kohhran member pawl sual sirnak taktak an nei maw? Sual sirnak an sual tuahmi sin an kir in Khrih Pathian duhnak hrangah an nung maw timi kha Jesuh in zoh ringringmi si. Building tumpi kan sak tum nain kan sak thei hrih lomi kha Jesuh Khrih in cutluk in a buaipi lem lomi si. A buaipimi cu nang le kei sual sirnak nun kan nei timi in zohmi si. Nitin tein thleng rero sual sirnak hi. Cun duhdawtnak hi a hmaisa lamah si men tiah ka run nganmi si. Kohhran sungah ziatlun pumpeknak nei kha lo la. Duhdawtnak nei na lo pakpalawng men si. Cumi cu simmi si. Duhdawtnak siar lo kohhran sungah zianghman tuah theimi kan nei lo. Duhdawtnak lawng rian ding. Cun ahcun a bik takin Efesa kohhran hnenah a cah tami cu, a cah kuatmi cu, zianghman an tuahnak an tuar fai zet Efesa kohhran sungah khan kan zoh ding a si ahcun, atu ka run siar ta ding. Nan a ṭuanmi ka thei, taima zetin hna na ṭuan zia le thinsau zetin na zia khal ka thei. Cun mi ṭhalo pawl na zawi et thei lo zia, dungthluntu si lo cing i dungthluntu ka si tiatu pawl na hniksak i thuphan per an si zia na hmuhsuahnak thu pawl ka thei ṭheh. Na thin a sau i keimah i ruangah na tuar ti kha zoh hnik uh. Efesa kohhran pawl maw? Zumtu pakhat dinhmun a ka sim. A taima zet, a tuar kha tuar ngam. Midang kha zumnak ruangah, zumnak dik lo pawl kha a do ngam i, a mehtawk a khih ngam i, a nor ngam. Asinain na bei dong lo ti. Harsatnak ka ruangah na tuar nain na bei khal a dong cuang lo ti kha zoh hnik uh. Cutluk i zumnak mi fial lo ko si. Efesa kha. A hnuai ah ziang ti le, sikhalsehla mawhtlung ding pat ka lo nei ti. A hramthok i duhdawtnak kha na neihmi kha na tlansan si ti. Duhdawtnak nei loin kohhran sungah taima zet i rawngbawl a thei. Kohhran upa ṭuan thei, pastor ṭuan thei, nubu mino seh thei. Duhdawtnak kan nei lo sile kohhran sungah zianghman tuah ding kan nei lo. Ka ra ding i na mei in ka lo laksak ding, na nunnak kha cem ding, pakpalawng na si ding tinak si. Kohhran sungah duhdawtnak taktak kan nei maw? Tuisun ah kan zoh ve ding. Ṭhangso thil ṭha tuah ti. Hi tawkah kohhran a simi cu na ṭhangso rero timi kha Pathian in recognize tuahmi si. Zumnak ah tuah in zumtu pawl cu kan zaten kan pianthar kan thi tiang ṭhang ding kan si. Ka kum upa zet zual ti um lo. Kan zate kan ṭhang lo sile kan thi rero tinak si. Zirhsualnak thlun lo a ti. Kan thlunmi ah zumnak thutak ah thlah loin na nung a ti. Kan zumnak Pathian i thutak kan zirhmi pawl kha a tak i kohhran ah nikhat ah nai 2 sung biakinn sung kan tuahmi si lo. Leitlun kan nunnak kan thlun maw thlun lo. Pathian duhmi tuahtu a ti. Pathian i duhmi tuahnak ah hin kan nunnak hi Pathian i duhnak lo uk seh ti Bible in. Kanmah i duhnak hrangah kan nung nawn lo, kohhran zumtu pawl hi. Pathian duhnak in in uk ding si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Na nunnak Pathian duhnak a lo uk a si cun leitlun ah nangmah i duhnak sal in na luat zo tinak si. Leitlun buainak hmuahhmuah cu khui in ra ti le anmah i duhnak sal an tang ruangah a si. Anmah i duh vekin anmah le mah khan um thei lo. Silo leitlun an um thei lo ti an beidong i cutikah anmah le mah dinhmun kha hngilh lo ding zu tla an in ṭheunak si. Ri ko an innak hi maw? Cunah cun leitlun ah drugs tla an tuah ṭheunak si. Pathian duhmi a tuah ding i kan nunnak in FCI kohhran ah bulpak innsang nangmah khal kha pakhat kan na nunnak Pathian duhnak duhmi tuah ding, nangmah i duhnak tuah ding si lo. Kohhran hi Pathian in kanmah i duhmi tuah ding, kan duhmi tuah tlang ding um kan si lo. A neitu Jesuh Khrih a duhmi tuah tlang ding rami kan si. Meeting kan to tikah Bawipa i duhmi ziang a si ti kan hawl tlangmi lawng a si. Thlacamnak thawn. Cutikah a nuam hleice si lo maw? Cu kanmah committee to tla a nuam sinsin tu Pathian lamhruainak. A nungmi kohhran a ti. Kawhhran pakhat thaw kha cun ziang a ti. A nungmi kawhhran vek na si nain na thi a si a ti. Kan thuzirhmi nunpi, an nunpi nung nunpi lo timi kha zohmi si. Zirhmi ve a nunpitu, hnipuan thianghlim, nun thianghlim neitu ti khan. Cun kawhhran pakhat i a zoh ringringmi cu thawhlawm kan pekmi le building kan nei tam, minung kan tam maw tam lo ti kha zoh lo. Nun thianghlimnak tel lo in kawhhran hi nun thei si lo. Thianghlimnak tel lo cun Pathian an tong thei lo ding ti. Pathian hmai mi thianghlim kan sinak cu kanmah a si lo, Jesuh Khrih a thianghlimnak ruangah a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih i thianghlimnak ruangah Pathian thawi a tong dingtu pawl cu leitlun an nunnak kha nitin te Pathian a thianghlim si. Kawhhran sungah a thianghlimmi nunnak kha a lo thei lo i a ṭulmi si. Cun nehtu nunnak, nun lamzin a fiang awmi. Hinah cun Laodicea hnenah daidok, daidok lo, a sadok, hlumdok, hlumdok lo. Tiang ti, daidok, daidok lo kan ti maw? Hlumdok, hlumdok lo kan ti ti. Ka kaan ka lo khut suak ding ti. Nangte tuihsun ah daidok, daidok lo pang kan um pang maw kawhhran member sungah? Phurnak fangfang nungtu khalam zong kan tir si le cu. Vurut tlak tam deuh si le cu, phur lo ah cun Pathian rawngbawlnak a tel nawn lo. Phurnak fangfang ah kan na tawng maw? Minung khansa chiat ah. Mah le mah uk aw theinak, nun simmi a ti. Pathian i nun simmi pawl, Pathian aw theitu. Cumi pawl hi list hi tawk sungah, himi lawng si lo kawhhran kan tehfung ah, kawhhran hi a nung maw, a ṭha maw ti Jesuh a zoh tikah, ṭongkam a hmanmi pawl hi, himi pawl hi kawhhran a zohnak ah, a khaikhawmnak ah a hmanmi si. Himi pawl a um tengteng dingmi a si kan nunnak. Bulpak nunnak a cang a um dingmi si maw? Mibur, nang mi na duhdaw thei ding, kei ka taima ding ti si lo. Kan zate nunnak a lang dingmi si. Asile tawkah mawhthluknak pawl kan zoh hnik ding maw? Ziang pawl a mawhthluk te kawhhran pasarih pawl lakah khan panga cu mawhthluk min si. A pakhatnak cu duhdawtnak tlasammi kan sim zo kha. Efesa kawhhran kha duhdawtnak an tlasam. Duhdawtnak an nei lo. Duhdawtnak a um nawn lo cun ziang kha tuah tlang thei lo. Tuah kan tuahmi hmuahhmuah khal kha a rahmi kha sualnak ah a cang. Cun Pathian i duhdawtnak le milai duhdawtnak a danglamnak tawite ka run sim ta ding. Milai duhdawtmi cu kanmah thawi duhdan a bang lawng kan duh thei. Kan duhmi a duhduh lawng kan duh thei. Pathian i duhdawtnak cu ziang a si ti le, Pathian a duhmi hmuahhmuah kha kan duh theimi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. A pakhatnak ah cu i duhdawtnak cu ziang a si ti le, a thawk a hramthawk i duhdawtnak khan na tlansan a ti. A hramthawk ah keimah i duhdawt i ka rundamnak kha na co pek te, ka thangṭhat na theih te, na lungawi zia le keimah lo i um thei lomi Bawipa tiah na tetti khan lo um thei lomi kha a rei tikah i theihngilh i keimah hnakin na thinlung cu leitlun sakhuanak lawng khat thluh. Na taima zet i kawhhran sungah na zuam zet i asinain mi thah kha na ngam. Zirhsualtu pawl cu lungto den kha na ngam. Tuar kha na tuar thei, asinain duhdawtnak na tlansan zo. Keimah hnak na kawhhran kha na duhdawt sawn a ti. Kan ramah tampi cu Jesuh hnak kawhhran kan duhdawt sawn a kho. Pathian in a thinnanak si khami kha. Tuihsun ah number one, Jesuh na duhdawt si ahcun, nupi pasal tla, kan nupi pasal hnak Jesuh kan duh bik si ahcun, leitlun ah khuitawk ram khal Jesuh amah sawn kan nunnak kha in tuah ṭhatu nawn sawn si. Kawhhran sung khal Jesuh na duhdawt lo si ahcun, minung duhdawt ruangah FSI member pawl, na nu, na pa, na unau pawl um ruang na um men si len, na duhdawtnak khan a tawp mai ding. Na lungawi lo ahcun. Cun Jesuh Khrih na duh a si tawk khan, Bawipa Jesuh Khrih ka nunnak i tlentu, i rundamtu a si, amah hrangah ka nung tiah cu duhdawtnak na nung si ahcun, ziangvek a sur a sa, harsa lungawinak lak khalah cucu nun theinak kha na duhdawtnak in a lo mawng ding a si. Cun ahcun Paul a timi cu Pathian duhdawtnak in i turhnawh ruangah Pathian Thuthang ṭha ka sim lo cun camsiat ka um sawn ding a ti. Pathian in, "The love of God compels me," a ti. Na nunnak kha ziangkim kan tuahmi hmuah Pathian duhnak in a hram thawk dingmi siseh. Amen. Amen. Bus mawngtu seh, kawhhran upa seh, kan zaten ziangkim kan tuahmi praise worship kha, praise worship mi hmai kan lang duh ruangah si lo le, music kan interest ruangah si lo, hlasak kan paih ruangah si lo, amah Pathian kan Jesuh Khrih kan duhdawt ruangah hla kan sak dingmi si. Cumi nunnak kha Pathian in a duhmi si. Keimah hnakin na sakhua na biaknak Efesa kawhhran kha, keimah hnak Efesa na duh sawn si le Pathian a thinhengnak si. Kan ramah, kanmah Jesuh Khrih hnakin kan kawhhran pawl kan duhdawt ruangah kawhhran pawl dang hmuahhmuah cu misual vek kan hmu thluh ṭheu. Kan pawl ah zianghman a um lo. Kanmah sawn hi kawhhran sawn cu kan si maw? Zirhsualnak zawi aw theinak kha, cun ahcun leinu khalah hmailam ah fimkhurnak kha. Hi tawk ah kawhhran sungah zirhsualnak. hi ralṭha zet i kan din ngam i bulpak i zirhsuahnak a fehpitu in kha si le, na nun dan hi u le nau na feh dan hi thil thianghlim si lo ti fiang te ka sim ngam ṭulmi si. Balaam zirhnak pawl tampi ka sim nawn lo, Nicholas zirhnak le Jezebel zirhnak pawl hi thuthlung sun san lai Jezebel hmin hi a ra salmi si hi nu. A thlarau sia kha a sungah cangvai cumi kawhhran sungah cangvai ṭheumi si. Jezebel cu a min khuitawk thawk si le Ahab i nupi kha Jezebel si a hmin hi. Ani cu ziang a tuah ti le siangpahrang a pasal kha hmang i cun kawhhran sungah, Israel ram ah thuneihnak kha hmang i prophet diktak pawl thattu si. Jezebel thlarau hi. Cumi cu a sungah hna ṭuan i prophet dik Pathian prophet pawl an that i prophet lem pawl kha tampi an ram ah karzaitertu, sualnak tipungtu si. Cuvek hrimhrim kha kawhhran sungah ziang tik lai kha a si la. A si le nang Jezebel thlarau tiah me tok kan khi ngam ding kha zate lungrual te kan ṭan ding kha thupi mi si. Thlarau sia in a kethlaknak a neimi hmuahhmuah kha zate do ngam ding kha kawhhran kan ṭuanvo si. Cun Sardis kawhhran cu ziang a ti. Na min a thang zet nan a ti, ka tawte ka vun zoh ta ding Sardis hian so ni. Na hnaṭuanmi ka thei ti bung 3-nak maw? A nungmi kawhhran tiah na min a thang zet nan na thi a si ti. Wow. Ka thinlung hi ti himi Efesa kawhhran i Jesuh a zoh tikah ziangtluk in ha kan si tiah ka khur. Kawhhran tampi tuisan ah America ram ah kum khat ah kawhhran 7,000 biakinn an khar. Laimi zoh ni kula Laimi Khrihfa kan si nain Buddhist pawl le milem bia hman tluk lomi kan nuncan ziaza tampi um si lo maw? Remawk lonak ah seh, huat awknak karzai zia seh, milem bia tluk hman a bang lomi nuncan ziaza kha tam tuk kan um. Kawhhran tumpipi tla kan kawhhran biakinn pi cu ṭha men thei sihmansehla, hitawk ah Sardis kawhhran pawl i nan me kawhhran nung tiah na min a thang zet nain na thi, nunnak a um lo ti, thlarau zianghman a um lo ti, Thlarau Thianghlim hmun nei lomi kawhhran si ti. Zumtu nau pawl, nangmah kha a si ti. Hitawk i building hi timi si lo, building hi a thi thei lo, a thi theimi cu kanmah sawn thlarau kan nung lo le cumi kha sim duh sawn sawn si. Kan zaten tuisun ah kan sungah thlarau nunnak taktak kan nei maw kan check fel ding ka lo sawm duhmi si. Dinhmun fiang lomi cu hlum dok, hlum lo dok. Laodicea, leitlun in government in ziang vek law upadi in tuah kha si le, kannih cu kan nunnak kan dan cu Bible hi si. Leitlun nunphung ziangtluk thleng kha si le, kan nunphung cu Bible hi si. Leitlun ah government dan in American dan seh, Lai dan, Asia, Africa ram ah khuitawk kan kha le, ziang hna kan ṭuan kha le, kan culture, kan nunphung cu Bible nunphung hi si. America ram ah tahṭhimnak tu ah nu le pa, pa le pa nei awknak upadi vek tlan suah nan kan in zianghman khami an hnaihnok ding lo. Anmah an dan si ko. Kan in zianghman kan thleng ding lo. Bible hi kan Bible rung si. Hi cu annih cu hlum dok, hlum lo dok an ti. Cawhpolh nun a nei men si. Efesa te ziang kan bang tuisun ah kan dinhmun hi. Nangmah te. Ziang vek dinhmun ah ka umnak ah kawhhran a nungmi, Khrih Thlarau Thianghlim a hruaimi, ka nunnak ah in ka tuahmi ka thei, Bawipa Thlarau Thianghlim hruaimi ka si kan ti ngam kan zate nunnak ah. Khatlam ah cule Jesuh i a lawmmi kawhhran pawl kan zoh ding. Voi tampi cu kan nunnak ah in phurnak i leitlun i mit i hmuh theimi ah kan hngat aw ṭheu i Jesuh Khrih in a lawmmi kawhhran pawl ziang vek a lawmmi kan zoh ding. A lawmmi par in thu, hi dawh ah Smyrna hnenah kan zoh silen. Harsa tuarmi a ti. Ziang a ti, Smyrna kawhhran kha a lawmmi kawhhran pahnih lakah Philadelphia le Smyrna kha a lawmmi si. Harsa a tuar a ti. Mi farah tiin an lo hmuhmi a si a ti. Judah mi ti aw pawl, Satan mi sa pawl i relsiatmi a si a ti. Satan hniksaknak tuartu, thawngthlaknak tiang tuar i thihnak tiang tuar ngamtu an si. Pathian a, Jesuh Khrih a lawmmi kawhhran sawn hi zoh ni ko. Nan mitthlam ah te a lang thei maw himi kawhhran hi? Leitlun minung mithmuh ahcun kawhhran farah an si, mi relsiatmi an si. Satan zumnak i tisami pawl kan ti ding. Zumnak lak i Khrihfa lem pawl i an relsiatmi kawhhran si. Hniksaknak tuar i thawngthlaknak tiang hrekkhat cun tuar ti. Kha lai ahcun hi Rom, hi John i ca ngan lai fang kawhhran pawl in nasa ten hremnak an tuar, tampi thah khal an tongmi si. Na umnak kawhhran kha Satan i a do lo si le Satan a lamṭang tinak sawn si. Harsatnak nan ton tikah, nangmah nunnak kha Satan i hnaihnoknak thlemnak na ton tikah, na mangbang lo, Pathian a lo umpi lo tiah na ruat pang ke. Jesuh Khrih a um lo caan a um lo. A um lonak hmun khal a um fawn lo. A nainak cuang um lo, hlatnak cuang khal a um lo. Jesuh Khrih cu Regency a nai cuang lo ih, Salpodan hla cuang lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kawhhran ah zumtu na nunnak ah Satan ih dodalnak na tong sile, praise the Lord, amen. Bawipa leitlun in i lo dodal sile, na umnak kawhhran sile, nangmah bulpak nunnak sile, Satan ih hnaihnawhnak, hniksaknak, dodalnak na ton tikah, amen, Bawipa, na fate ka si ruangah leitlun ih domi sawn si. Thi tiang a tuar ngamtu kawhhran sawn kha Jesuh Khrih a lawmmi sawn. Leitlun minung mithmuh ahcun mi farah, mi zonzaite sawn an si. Philadelphia kawhhran kan zoh ding. Na thazaang a mal a ti. Zoh ni ko. A demmi, a mawhsut siatmi pawl kha hnaṭuan ṭha ṭha an ṭuan. Mithmuh thei hnaṭuan ahcun an ṭhang zet, biaknak sakhua an ṭhang zet, an taima zet, an extreme zet. Mi thah kha poi ti lo tlukin zirhsualnak an do ngam. Asinain a mawhthlukmi kawhhran sawn an si. Philadelphia kawhhran ah a lawmmi kawhhran cu thazaang malte an si. Minung lamah thazaang cau zet an si ṭheu. Minung lam zoh sile cu tihliapli te kan ti ding. Thuzurhmi nan thlun a ti. Rinsan tlak in an um ih Judah mi le Judah mi milem pawl, Judah mi ti aw ih a si taktak lomi pawl, Satan milai thuphanper pawl ih pehtlaih awknak an nei cu pawl kha an hmaiah ka kunter ding a ti. Pathian ih duhdawtmi an si, Pathian thupek a ngaimi an si, thinsaunak, a rahsuahnak, harsatnak tuar thei le a ra dingmi harsatnak lak ihsin ka humhim ding a ti. Tu a ra lai dingmi harsatnak lak ka lo humhim ding a si. Nan zoh ni ku, mi farah ti an theihmi minung mithmuh ahcun a linglet sawn cio, kawhhran a porhmi le a mawhsiatmi, a lawmmi zoh ni ku la. Laksawng le hremnak pawl kan zoh sile cu hinain hremnak pawl lakah ziang a cang ti le kha kan zate kan thei ding cu voi tampi zumtu pawl kan thei chung le cu duhdawtnak tlasamtu Efesa pawl ah ka ra ding ih duhdawtnak tampi ka lo pe ding a ti hrimhrim lo maw? Ka ra ding ih na meifar ka lo laksak ding a ti. Kha kan zate kan thei ding ah. Thlarau kan cah lo tikah voi tampi cu thlarau thazaang cak ding thla i camsak uh ti nan dil ṭheu maw? Dil dah maw? Thlarau thazaang zohman an lo cakter thei lo. Nangmah in na tisa kha na khenbet ih Jesuh Khrih na nunnak lalnak na pek ṭulmi si. Jesuh Khrih in ziang ti Philadelphia kawhhran ah, Efesa kawhhran ah khan ka ra ding ih duhdawtnak na tlaksammi kha ka lo pe ding ti lo. Hey, Efesa kawhhran pawl, ka ra ding ih nan sir lo sile a hramthok ih keimah in duhdawtnak nan kir sal ih nan unau duhdawtnak nan karhsal ih nan thok sal lo sile ka ra ding ih na meifar ka lo laksak ding ih na fehnak lamzin hman hmu nawn lo in na thi ding tinak si. Zumtu unau, Pathian in in pek zomi a tawk zo. Amen. Jesuh Khrih lo pekmi tawk zo maw? A Fapa neisun in pek zo ruangah cumi cu kan duh bik ih amah kan nun dingmi si. Cunah cun kan ih voi tampi cu, Jesuh hnenah thla i camsak uh, ka hnenah ra seh, oh, i ra bawm seh, Thlarau Thianghlim i ti. Ra sehla cun nan meifar lo laksak cun na thi ding tinak si. Jesuh in pek zomi a tawk zo. Pathian in na hrangah kan ṭulmi Peter sung kha ziang ti le kuat hnih sungah Jesuh Khrih ah cun kan ṭulmi hmuahhmuah thlarau lamah mi pitling kan si. Kan nunnak Pathian in tumtahmi ṭuan sungah a ṭulmi hmuah Jesuh Khrih in in pek lomi um lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cunah cun in pek lomi um lo. Cumi cu a tak ih kanmah duhhrilnak in Bawipa Pathian kan nunnak lalnak kan pek ding lawng si. Mibur kan cangvaihnak bulpak kan nunnak a si, kan innsungsang a si. Bawipa Pathian in pek zomi kha a tawk zo. He has given us more than enough kan ti ding. Jesuh Khrih in kan ṭulmi hnakin tam sawn pek zomi si. Ka ra ding ih na meifar ka lo laksak ding ti. Cun hlum dok hlum lo dok pawl tla kha ka ra ding ih hlum lawlaw in ka lo tuah ke, sa lawlaw in ka lo tuah ding a ti lo maw? Hlum dok hlum lo dok ih um pawl, Pathian Thuthang ṭha nan thei zo ih Thlarau Thianghlim nan co zo ih rundamnak ngah zotu pawl, a si lo le a ngah hrih lotu thutak a thei zotu pawl ka ra ding ih a hlum dok lomi kha, a dai deuhmi kha hlum lawlaw in ka lo tuah ke, dai lawlaw in ka lo tuah ding ti lo. Ka kaa in ka lo khak suak ding ih na thi ding ih hell ramah leitlun ah Satan ih kut sungah na um ding tinak si. Cun tu unau pawl tuihsun ah kan zaten Bawipa Pathian ih a Thuthang ṭha in pek zomi kan ngai poimawh si lo si cun Jesuh Khrih hnenah thlacam ciamco, Bawipa tiah kan nunnak hi tu ihsin kan thok ih midang ih in tuahsak theimi si lo, kanmah rori kan tuah dingmi si. Amen. Hlum dok hlum lo dok pawl kha kha ti. Ka kaa ihsin ka lo khak suak ding. Na si ngai zaang na fak tuk aw, na cau hniang ni, na income le mal tuk, Mirang ṭong na thiam si lo ih ka hlum dok hlum lo dok ih rak um hrih ko la, ka lo ngaithiam ding nang cu ti lo maw? Ka lo khak suak ding. Satan in kut sungah a duh tawk lo ṭhiam ding. Tahṭhimnak Ephesians sungah, Korin kuat sungah, kuat hnih, kuat sungah ziang ti lo bung 5 sungah. Mipa pakhat in a pa ih nupi a sualpi, curuangah kha pa kha nan lak ihsin hlon awla, cuticun Satan in a nunnak kha a ṭhiam ding ih cuticun a thlarau rundam si theinak ding. Kan ih kawhhran pawl hi tulai san cun mipi duh zawng in kawhhran feh kan tum ruangah tampi cu kan tisa mi sinak hi kan cawm sawn ṭheu kawhhran in. Tisa mi sinak cawm ding kan si lo, thlarau mi sinak sawn kha kawhhran a hruai ding a si. Amen. Cumi kawhhran si lo le kawhhran thi tinak sawn si. Amen. Kan zaten cun tunau pawl. Cun ziang a ti, Jezebel umnak kawhhran ah khan natnak ka suah ti, tuksumza thihnak tiang an thleng ding a ti. An natnak cu ti. Cunah cun tu AIDS ti vek natnak pawl a ratnak le khui din a karhzai vivo ti si. Drugs tuahnak le nupa sualnak ruang AIDS hi karhzai bikmi si. Drugs an tuah tikah syringe an hmang ih cutikah syringe ihsin tampi a kai vivo mi si. Nupa sualnak tuah ruang karhzai mi si. Cunah cun hitawkah Jezebel umnak kawhhran sungah zoh ning uhla. Ka ra ding ih khai nunau nupa sualnak immorality a tuahtu pawl le anmah ih dungthluntu hmuahhmuah par khalah ka ra ding ih natnak tuksumza natnak ka thlen ding ih ka that hai ding a ti. Kawhhran sungah Pathian in a duh lo lo lo. Culah cun ziang a ti hnan. Ka kawhhran ka thianfai ding a tinak si. Kan ih Laimi lakah kawhhran ah kan nunnak thianhlimnak um lo sile, Pathian a thinheng pang sile, kan zate hrangah ṭihnung zet si. Cun Bawipa zanriah einak thu khalah Corinthian sungah ziang a ti ti le, nan lakah Bawipa zanriah nan ei tikah kan ih, annih vek ih tu thla khat voi khat ei in si lo, zan tinten khawm, zarh tinten khawm ih zan tinten khawm ṭheu cun rawl an rak ei, Bawipa thlacamnak ah an hman ṭheu mi si. A hrekkhat cu mi lian deuh, mi rawl tam deuh an rak ei, mi lakah rawl tampi an rak ei, hrekkhat ei ding nei lo an tikah nan ning a zak lo maw? Ei ding nei lo, inn ah khop ten ei men uh, a ti. Kawk cem cu Paul an ti. Nan ei nan in ruangah hrekkhat cu nan thei lo ih, hrekkhat cu nan thi, hrekkhat cu nan na, a ti. A taktak ko kawhhran sungah hnaṭuannak. Cun hrekkhat cu cumi tel nawn lo ih Pathian in a dungtun zomi kawhhran thi vek si kha kan duh lo. Pathian in nun simmi, a zirhmi, kan nunnak kha thla kan cam ngam ṭul. Bawipa, kan kawhhran sungah keimah nunnak khal hi cuih leitlun na thinhengtertu ka sinak cun leitlun nun lo hman ka duh sawn tiah thla kan cam ngam a ṭul. Ka nunnak cawpcil in keimah ka lo duhdawt si thla kan cam ngam a ṭul. Kan zaten Bawipa, ka nunnak hna thupi sawn cu nangmah tumtahnak, ka nunnak na rundamnak thupi sawn si tiah thla kan cam ngam ding ka lo sawm ding a si. Hinan ziang ti te, tuksumza natnak ka thlenter ding ih thihnak tiang ka thlenter ding a ti. Ka that hai ding a ti. Khai zumnak pialsantu pawl kha Pathian ka khak hai ding a ti. Thlarau thihnak pawl harsatnak tampi kha kawhhran sungah khan cutin a thlenmi si. Cucun tunau pawl tuihsun han ziangvek kawhhran ah kan si kannih teh? Hitawkah America kawhhran hi an zoh tikah ziangvek a si ti le, Rick Warren research a tuahnak si. Rick Warren a simmi si, amah research tuahmi si maw ka thei lo. American kawhhran sungah ziangvek um ti le, kawhhran ah hin na ti, kan nuklak a sim ṭheu. An zoh vivo tiah American kawhhran sungah ṭhen 10, ṭhen 100 ah ṭhen 10, 10% tluk cu inntek vek ih a nungmi kawhhran an si an ti. Kawhhran member 100 ah 10 maw? Kawhhran hi anmah inntek an kawhhran innsungsang ṭulnak hman kawhhran ngai poimawh sawn an ti. Cutluk ih kawhhran ah a dingsuaktu rinsan tlak member an si. 80% ah tluk cu thlihrannak nak ah a hrang men hlum dok hlum lo dok kan ding kha lam zawng si maw? American kawhhran pawl kan ih Laimi si lo maw? Hlum dok hlum lo dok 80 cun si a ti. 100 sungah ṭhen 10 pawl cu ziang ti khalah lungawi ti nei lo, phunzai ringring a mi hnaṭuan hnuk thatu si an ti. Mi thanautertu, beidongtertu, mi hnaṭuantu pawl anmah an ṭuan si lo, an ṭuan khal le midang an hnaihnok, duhdawtnak nei lo. Cumi 100 ah ṭhen 10 pawl kha cu kawhhran tinte ah hin hnuk thlatu an si ti. Kan ih Laimi kawhhran thu simmi si lo, American pawl maw? Kan ti a hnuai lam ṭhen 10 pawl kan um a ban kan pharnak hi minung pei siam. A hnuai lam ṭhen 10 pawl kan um maw? Um lo ti. Kan umnak kawhhran ah tuihsun ah ka lo sawm duhmi cu, Bawipa, ka umnak kawhhran ah sungah hin hlum dok hlum lo dok fang ih umtu ka si maw? Duhdawtnak nangmah hnak ih duhsawnmi ka rak nei pang maw? Nangmah hnak in kawhhran pawlkom tla ka rak duhsawn pang maw? Nangmah hnak praise and worship hlasak tla ka duhsawn pang maw? Nangmah hnakin leitlun ah technology tla ka duhsawn pang maw? Nangmah hnakin thil pakhatkhat sinak tla ka duhsawn pang maw? Leitlun ah Bawipa nangmah lawng ka lo duh bik si tiah kan kir sal in ka lo sawm duhmi si. Kan zaten kawhhran ah zo ih lungawinak thupi kan hawl. Kawhhran a neitu Jesuh Khrih si. Amah ih ta kan si. Amah ih cawmmi kan si. Amah a lungawi ding kha thupi mi si. Leitlun mi lai lungawiter tum lo si. Kan zaten tuihsun ah dingin thla kan cam ding ka lo sawm duh. Keimah nunnak kan check cio ding ih ka kawhhran ka umnak khan Bawipa, kawhhran ah hin hnaihnoktu men si lo, phurrittu men si lo, midang cawkbuaitu men lo, negative a si zawng lungput suahter ka zaitertu, zumawk lonak le thanaunak beidong a suahtertu si lo, keimah rori hi rinsan tlak, duhdawtnak a nungmi kawhhran ah Bawipa, nangmah ih na lungawinak, hi kawhhran ah hin na lungawinak, na lunghmuinak ka zaitertu ka nunnak si hram seh ti thla kan cam keu ka lo sawm duhmi si. Bawipa Pathian ah kawhhran hi a zoh ringring, cat bang loin a zoh ringring, a kil ringring si. A kil lo lai caan um lo. A dinmi si, amah a cawmtu Pathian Jesuh Khrih amah a si. A thlarau kan hnenah ummi amah nitin te in kilmi si. Kan zaten kan ding ke bulpak thlacamnak kan nei, thla kan cam cio pei. Bawipa hnenah bulpak in kan hlan aw ding. Bawipa, na kawhhran cu nangmah ih ta si, nangmah ih lungawinak, hi kawhhran ah bulpak nunnak a bur kan cangvainak si, innsang cio ah kan ziangkim tangka kan hmannak, kan caan kan hmannak si, kan program zate nunnak Bawipa nangmah ih lungawinak si hram seh. Bulpak nunnak ah sir awk ding kan nei si le kan sual sirnak Pathian hnenah kan hlan ding ih Bawipa, na hmaiah ka sual ka sir si. Nangmah hnak duh sawnmi ka neihmi i ngaithiam ah bulpak thlacamnak thla kan cam cio pei. Bawipa, Pathian, tuihsun ah nang rungrung in nang cun lam hruai tuihsun caan Bawipa. Na fale te kan nunnak, sialam salpa nunnak lai Bawipa. Bawipa, na kawhhran sung nang sawn sung pawng suak nang cun lam hruai. Na duhdawt zaangfah na remruatnak sung nang cun pawng suak hram. Bawipa Pathian, tuni caan ah nang in lam hruai in kil ve. Na duhdawt zaangfah na remruat na lam hruainak sawn Bawipa, tuihsun ah nang cun cangvai. O Pathian, Thlarau Thianghlim, nang sawn sung pawng suak nang cun lai len lam hruai. O Bawipa, tuihsun caan ah hi kawhhran cu nangmah ih ta si. Nangmah zaangfahnak ruangah Bawipa kan nung ih kan nunnak ah Bawipa, nangmah zaangfah lam hruainak sawn Bawipa, hi kawhhran sungah nang cu rung nung awla kan hnenah thu run sim. Pathian nung Thlarau Thianghlim, kei ka nunnak sung na ta si. Ka ṭuannak, ka thinlung, ka taksa, ka thlarau nangmah ih ta si. Bawipa, nangmah cu rung lal, nangmah lawng lo duh biktu le nangmah thawi pawlkomnak nung neitu si nang cun kan sung hram. Bawipa, zaangfahnak kan ṭul. Nangmah lawng lam hruaitu Pathian na si. Nang sawn cun lam hruai kilveng thil thei huam caan ah kan sung hram. Bawipa, na min sunglawi sin ko seh. Maw tlun lam hruaitu Pathian, na duhdawt zaangfah na remruat lam hruainak nang cun kan sung hram. Tuihsun caan ah Bawipa, kan zate nunnak ah a thar in leitlun milai mithmai zoh lo ih kanmah tisa duhnak hawl in nangmah lo biatu si loin nangmah ih duhmi na lunghmui zawng le na cohlan tlak kawhhran na thisen na leimi si dingin a thar na kan ram ah kan lo na zaangfahnak kan lo dil kan hlan sal si. Kan lakah sual palhnak thawi a puah ciomi le sualnak a tuah sunzomtu kan um hrih si ahcun kan zaten kan nunnak in thianfai in kan theih lo cun kan palhnak kha Bawipa nang in in theihter awla nun in sim aw. Cuticun sualnak ah nung sunzom nawn lo ih nangmah lunghmui zawng hi kawhhran na zoh tikah na diriam ih na lungawi Philadelphia kawhhran vekin i tawh Smyrna kawhhran vekin Bawipa, kumkhua nunnak lukhum le nunnak theirah eitu le kumkhua nunnak sung kan hmin nganmi, cuticun nangmah sunlawinak la nangmah thawi kumkhua lal tlang ding in hrilmi si vekin leitlun kan nun sung lala khalah nangmah duhnak famkim hram seh tiah sunlawinak kan lo hlan Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan to rih pei.